Ioon ilo rainin im itok kōn juon būruon kōṇaan tōpar Anij ilo rainin. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn juon jibboñōn eṃṃan. Koṃṃool kōn kōm maroñ in pād ijin im itok im kautiej eok āinwōt juon Anij eo ettōllọkin. Kwōj Anij eo ej inne, rainin im indeeo. Kwōj Anij eo ej jinoin im ejjeṃḷọkin. Im kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kōjeraaṃṃan kōm pād ippem ilo rainin im ilo service in. Rein rej tune in, Irooj Anij, kōṃṃan bwe aolep sound renaaj diwōjḷọk im clear ilo aer roñjake. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Pād ippān worship team, Irooj Anij, ilo aer lead kōm, Irooj Anij, ilo jibboñōn in rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok, koṃṃool wōt. Amen and amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ewōr jete epojak in nōbar Anij ilo jibboñōn in? Come on, lọmọj kōn juon ainikien anjọ. Hallelujah. Kautiej Jisōs, kautiej e. Come on, sing it out. Kautiej Jisōs, kautiej e. Kautiej Jisōs, kautiej e. Come on, church. Kautiej Jisōs, kautiej e. O bwe etar iaso, etar iaso, im ej mour ñan indeeo. Etar iaso, etar iaso, itok im kautiej e. Itok im kautiej e. Jerkakpeje eo an Irooj. Come on. Kautiej Jisōs, kautiej e. Kautiej Jisōs, come on, one more time, kautiej e. Kautiej Jisōs, kautiej e. Kautiej Jisōs, kautiej e. O bwe etar iaso, etar iaso, im ej mour ñan indeeo. Etar iaso, etar iaso, itok im kautiej e. Itok im kautiej e. Jerkakpeje eo an Irooj. Come on, jen kautiej e. Kautiej Jisōs, kautiej e. Come on, sing it out. Kautiej Jisōs, kautiej e. Kautiej Jisōs, kautiej e. Kautiej Jisōs. Come on, we lift our voice. O bwe etar iaso, etar iaso, im ej mour ñan indeeo. Etar iaso, etar iaso, itok im kautiej e. Itok im kautiej e. Jerkakpeje eo an Irooj. Come on, we celebrate him. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus. Come on, one more time. Celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus. Come on, he's risen. Oh, he's risen. He's risen. And he lives forevermore. He is risen. He is risen. Come on and celebrate. Come on and celebrate the resurrection of the Lord. Come on, kabuñ keememej eo kwōj pād ie. Im ejabōk men in letok eo Jetōb Kwōjarjar, eo ej jokwe ilo ña im jerbal ilik. Come on, lift your voice. Im ij bōk men in letok eo Jetōb Kwōjarjar. Eo ej jokwe ilo ña im jerbal. Come on, one more time. Im ij bōk men in letok eo. Im ij bōk men in letok eo Jetōb Kwōjarjar. Eo ej jokwe ilo ña im jerbal ilikū. Come on. Oh, hallelujah, hey, im ij bōk e. Hallelujah, hey, ej pād ilo ña im ña ilo e. Bwe būruō ej ṃōṇōṇō, bwe kapit eo an Anij ej pād. Come on, hallelujah. Hallelujah, hey, im ij bōk e. Hallelujah, hey, ej pād ilo ña im ña ilo e. Bwe būruō ej ṃōṇōṇō, bwe kapit eo an Anij ej pād ilo. Eñin men eo ri kanaan Joel. Eñin men eo ri kanaan Joel ear kanaan kake. Bwe ilo raan ko āliktata Anij enaaj lutōk an Jetōb. One more time, come on, sing it out. Eñin men eo. Come on, lift your voice. Oh, Anij enaaj lutōk. Come on, one more time. Lift your voice where you're at. Oh, eñin men eo ri kanaan Joel. Hey, bwe ilo raan ko āliktata. Oh, hallelujah. Hallelujah, hey. Im ij bōk e. Come on, church. Hallelujah, hey. Ej pād ilo ña im ña ilo e. O, būruō ej ṃōṇōṇō, bwe kapit eo an Anij ej pād ilo ña. Im ij bōk e. Im ij bōk men in letok eo Jetōb Kwōjarjar. Eo ej jokwe ilo ña im jerbal ilikū. Come on, eñin men eo ri kanaan Joel. Eñin men eo ri kanaan Joel ear kanaan kake. Bwe ilo raan ko āliktata Anij enaaj lutōk an. Come on, we sing it out. Oh, hallelujah, hey. Im ij bōk e. Come on, lift your voice. Hallelujah, hey. Ej pād ilo ña im ña ilo e. Bwe būruō ej ṃōṇōṇō, bwe kapit eo an Anij ej. Come on, one more time. Oh, hallelujah, hey. Im ij bōk e. Hallelujah, hey. Ej pād ilo ña im ña ilo e. Bwe būruō ej ṃōṇōṇō, bwe kapit eo an Anij ej pād ilo ña. Hallelujah. Hallelujah. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ewōr jet ej kōṇaan nōbar wōt Anij. Eñin aṃ kōṇaan. Bwe laḷ in en maroñ lo eok. Bwe laḷ in en jeḷāḷọk eok im iọkwe eok. Come on, kūr ñan e. Kūr ñan etan. Kwōn eṃṃakūt ioon aolep laḷ. Laṃōj bwe ña ij anemkwōj. O anemkwōj. Come on, jen ba eñin aṃ kōṇaan. Eñin aṃ kōṇaan. Bwe laḷ in en maroñ lo eok. Bwe laḷ in en jeḷāḷọk eok im iọkwe eok. Kūr ñan etan. Kwōn eṃṃakūt ioon aolep laḷ. Laṃōj bwe ña ij anemkwōj. Come on, one more time. Eñin aṃ kōṇaan. Eñin aṃ kōṇaan. Bwe laḷ in en maroñ lo eok. Bwe laḷ in en jeḷāḷọk eok im iọkwe eok. O, kūr ñan etan. Kwōn eṃṃakūt ioon aolep laḷ. Laṃōj bwe ña ij anemkwōj. O anemkwōj. Come on. Eṃōj ad anjọ jān jerọwiwi, rōḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej aṃ, aō ej lañlōñ. Jete ej lañlōñ ilo jibboñōn in rainin? O, ij lañlōñ. Ewōr jete ri-anemkwōj? Come on, jen ba, ej kaanemkwōj eō. Ej kaanemkwōj eō. Ej kaanemkwōj eō. Ej kaanemkwōj eō. Come on, we sing it out. Lift your voice. O, ej kaanemkwōj eō. Oh, Lord, you set us free. Lord, by your cross, yes. Oh, come on, ej kaanemkwōj eō. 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 Eṃōj ad anjọ jān jerọwiwi, rōḷọk jān men ko an laḷ in, būruō aō ej lañlōñ. Kwaar kotak ḷọk jān lōb eo laḷ in likūkwe iṃaan, būruō aō ej lañlōñ, aō ej lañlōñ. O, aō ej lañlōñ. O, aō ej lañlōñ. O, Jisōs. O, aō ej lañlōñ. Aō ej lañlōñ Irooj. O, Jisōs. Jisōs. O, ej kaanemkwōj eō. Ej kaanemkwōj eō. Ej kaanemkwōj eō. Oh, we lift our voice singing, ej kaanemkwōj eō. Oh, yes, Lord. Oh, Jesus. Jesus. Oh, ej kaanemkwōj eō. Oh, ej kaanemkwōj eō. Ej kaanemkwōj eō. Ej kaanemkwōj eō. Ej kaanemkwōj eō. Jetōb Kwōjarjar, rur ilo būruō. Jetōb Kwōjarjar, kwe wōt aō kōṇaan. Jetōb Kwōjarjar, tile eok iiō. Aō eo aṃ aiboojoj, ekwōjarjar im kajoor. Kōjekōj wōt ḷọk ijinjake, Jetōb Kwōjarjar. Come on, eñin ej kōṇaan eo ad. Jetōb Kwōjarjar, urur ilo būruō. Jetōb Kwōjarjar, kwe wōt aō kōṇaan. Jetōb Kwōjarjar, tile eok iiō. Aō eo aṃ aiboojoj, ekwōjarjar im kajoor. Kōjekōj wōt ḷọk ijinjake, Jetōb Kwōjarjar. Oh, let that be our prayer. Jetōb Kwōjarjar, urur ilo kōm. Jetōb Kwōjarjar, urur ilo būruō. Oh, Jetōb Kwōjarjar, kwe wōt aō kōṇaan. Jetōb Kwōjarjar, kwōn tile eok iiō. Aō eo aṃ aiboojoj, ekwōjarjar im kajoor. Kōjekōj wōt ḷọk ijinjake, Jetōb Kwōjarjar, o Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar, urur ilo būruō. Yes, Lord. Jetōb Kwōjarjar, kwe wōt aō kōṇaan. Jetōb Kwōjarjar, utileōk iiō. Aō eo aṃ aiboojoj, ekwōjarjar im kajoor. Kijeek wōt ḷọk, ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. O, kijeek wōt ḷọk, kijeek wōt ḷọk, ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. O, jen ba kijeek wōt ḷọk. O, kijeek wōt ḷọk, ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. O, ej wōt ḷọk. O, kijeek wōt ḷọk, ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. O, kijeek wōt ḷọk, ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Come on, eṃṃan ijin, kijeek wōt ḷọk. Kijeek wōt ḷọk, ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar, eṃṃakūt ilo ña, ij kōle kōn eok. Come on, go deeper today. Ij kōṇaan ukōt būruō im aolepen aō, kōṃṃan bwe in jepḷaak. Come on, jen ṃwilaḷḷọk ilo ad nōbar. Jetōb Kwōjarjar, eṃṃakūt ilo ña, ij kōle kōn eok, ij kōṇaan ukōt, ij kōṇaan ukōt būruō im aolepen aō, kōṃṃan bwe in jepḷaak. Eṃṃan ijin, jen ba Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar, eṃṃakūt ilo ña, ij kōle kōn eok. Let your will be done. Ij kōṇaan ukōt būruō im aolepen aō, kōṃṃan bwe in jepḷaak. Kwōj kajoor ñe ij ṃōjṇọ, kwōj iṃaan men otemjej, kwōn tōl eō bwe in derak. Kwōn kaurur kijeek in aṃ ilo būruō Irooj, bwe in jab barāinwōt ṃokta. O, ij itok iṃaan Jema Irooj, kwōn kōkāāl eō, kwōn kobrak eō Irooj, kwōn kapit eō kōn peim ekwōjarjar, bwe in lutōkḷọk, bwe in eñjake eok ilo ña. Ij itok iṃaan Jema Irooj, kwōn kōkāāl eō, kwōn kobrak eō Irooj, kwōn kapit eō kōn peim ekwōjarjar, bwe in lutōkḷọk, bwe in eñjake eok ilo ña. Jetōb Kwōjarjar, eṃṃakūt ilo ña, ij kōle kōn eok. O, ij kōṇaan ukōt būruō im aolepen aō, kōṃṃan bwe in jepḷaak. Jetōb Kwōjarjar, Jetōb Kwōjarjar, eṃṃakūt ilo ña, ij kōle kōn eok. Come on, let's call upon the Holy Spirit. Ij kōṇaan ukōt eṃṃan aō kōṃṃan bwe in jepḷọk. O, kwōj kajoor ñe ij ṃōjṇọ. Kwōj iṃaan men otemjej, kwōn tōl eō bwe in pād an. O, kwōn kaurur kijekin aṃ ilo būruō Irooj, bwe in jab bar āinwōt ṃokta. Ij itok iṃaan mejaṃ Irooj. Kwōn kōkāāl eō, kwōn kobrak eō Irooj, kwōn kapit eō kōn peim ekkojarjar, bwe in lutōkḷọk, bwe in eñjake eok ilo ña ij itok iṃaan. Hallelujah. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Leḷọk utiej im aiboojoj ñan Jetōb Kwōjarjar. Kwōn kobrak eō Irooj, kwōn kapit eō kōn peim ekkojarjar, bwe in lutōkḷọk, bwe in eñjake eok ilo ña. Ij lelōñ wōt in ik im nōbar etaṃ. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Ij kotak peiṃ. Kautiej ijo kwōj pād ie. Raan otemjej, Irooj kobrak eō, Irooj Jisōs, bwe en āindein ḷọk iiō kwaḷọk ñan eok nōbar etaṃ. Bar juon ippān doon, ij lelōñ wōt. Ij lelōñ wōt in ik im nōbar etaṃ. Ij kotak peiṃ ñan eok raan otemjej. Itok kobrak eō, Irooj Jisōs, bwe en āindein ḷọk iiō kwaḷọk ñan eok nōbar etaṃ. Jen ḷalem, hallelujah. Come on, lelōñḷọk ilo juon ainikien kautiej Anij ilo raelepen rainin. Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Abūrin nōbar etaṃ. Jen lōñ ñan ṃaan. Jen ḷalem, hallelujah. Hallelujah. Abūrin nōbar etaṃ. Bar juon ippān doon. Jen ḷalem, hallelujah. Leḷọk ñan Jisōs. O, koṃṃool Anij. Hallelujah. Abūrin nōbar etaṃ. Aolep kōrā ro ilowaan ṃwiin, leḷọk ñan Irooj ilo jibboñōn in. Jesus, koṃṃool. Aolep kōrā ro ilowaan ṃwiin, jen aolep hallelujah. O, koṃṃool Irooj. Ippān doon eṃṃaan im kōrā, jen aolep hallelujah. Come on, leḷọk ainikieṃ im nōbar e. Hallelujah. Ijaje ewōr jet ear kobatok ilo jibboñōn in. Bōlen elōñ raar kobatok kōn elōñ nañinmej ilo ānbwin. Im kwōj aikuj kemour an Anij. Ñe kwe in ilo jibboñōn rainin, ña ikōṇaan bwe kwōn itok jān jea kwōj pād ie. Rikaki im kōrā in, rikaki rein, repojak bwe ren jar ippaṃ ilo jibboñōn in. Ak elōñ men ko kwōkōṇaan bwe Anij en uñūr eok. Wōnṃaantak, come on. Jab kōjenono jibboñōn in, ro ilo online. Lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im leḷọk ñan Irooj. Jesus, koṃṃool. Rikaki im kōrā in, rikaki ro, wōnṃaanḷọk wōt. Im uñūr eok jān nañinmej, kwōn kotak peiṃ im jar ñan e, im ba Irooj iṃōj ṇọ ewōr juon kajoor, lukkuun kajoor, kajoor ilo jar. Ewōr juon kajoor, kemour, kemour, kemour. Juon kajoor ilo tōmak. Im enaaj lewōj peim im uñūr eok jān nañinmej. Kwōn kotak peim im jar ñan e im ba Irooj iṃōj ṇọ ewōr juon kajoor, lukkuun kajoor, kajoor ilo Jouj jen koba ippān doon im jar kōn rein rej nañinmej. Minister Craig, wōnṃaanḷọk wōt. Hallelujah. Hallelujah. Jouj jen jar. Irooj Jemem ilañ, bar juon alen kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok Irooj Jemem ilañ ilo aṃ lewōj aolep rein im rej nañinmej Irooj Jemem ilañ bwe kwōn bōkḷọk Irooj Jemem ilañ. Irooj Jemem ilañ, uproot aolepen nañinmej kein ilo ānbwinnier ilo etaṃ Jisōs Irooj Jemem ilañ. Kōmij jar kōn complete kemour eo aṃ ilo aṃ claim Irooj Jemem ilañ naan kein aṃ ilo Aiseia 43 Irooj Jemem ilañ. Irooj Jemem ilañ, kōn dipitpit ko ilo ānbwinnem Irooj Jemem ilañ im kwōj ba bwe kōm ar mour im kōmij mour jān nañinmej Irooj Jemem ilañ. Kōmij kōrọọlḷọk aolep rein raar kobatok Irooj Jemem ilañ, rein ilo online Irooj Jemem ilañ ilo etaṃ Jisōs. Kōmij jar kōn kemour eo aṃ Irooj Jemem ilañ. Rein ilo family kein aṃ Irooj Jemem ilañ, im ilo Kings Irooj Jemem ilañ, aolep rikaki rein im rej nañinmej Irooj Jemem ilañ. Kōmij jar kōn complete kemour eo aṃ ioer ilo etaṃ Jisōs. Kōmij call eok nañinmej in Jesus' mighty name. Ilo etan Jisōs jar im ba koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Ej jibwe pein armej ṇe tūrūṃ. Jouj ej itok bwe jouj jen jar kōn doon. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ im tuanmooṇ. Ta eo kwōj kōṇaan jar kake ilo jibboñōn rainin? Kōj jenaaj rally ippān doon im jar bwe Anij en meet aikuj kein ad. Kajjitōk ippān eo ear pojak bwe en itok. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jouj jar. Irooj kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo raelepen rainin. Irooj, koṃṃool kōn armej in itualmiiñ kab tuanbwij maroñ, Irooj Anij. Irooj, ña ij jar, Irooj Anij, bwe aolep aikuj ko ilo būruōm, Irooj Anij, im kwōjeḷā kaki, Irooj Anij. Irooj, ña ij jar eḷaññe ewōr aikuj ilo finance, Irooj, ña ij jar bwe kwōn ekkake. Irooj, eḷaññe ewōr aikuj ilo bill, ilo kapijuknen, Irooj Anij, ña ij jar. Irooj, koṃṃool Anij, lewōj armej in ilo tuanbwij maroñ kab tualmiiñ. Ta eo kwōj lo ilo būruōm, Irooj, im kōmij eddo kake, Irooj, ña ij jar bwe kwōnaaj meet-i kiiō ilo etan Jisōs. Irooj, jabdewōt elōñ aikuj ilo kapijuknen, Irooj Anij, ña ij jar, Irooj Anij, bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj, Irooj, kōn āt in etaṃ Jisōs. Kwōmaroñ kōṃṃan men otemjej, Irooj Anij, im ejjeḷọk aṃ pere ekōḷọk ñan jidik. Ak Irooj, kōmij jutak āinwōt ro doṃ, Irooj Anij, im lewōj aolep eddo kein ilo būruōm kajjojo. Ña ij jar bwe kōjeraaṃṃan eo aṃ jān lañ, Irooj, kwōn kōpeḷḷọk wūntō ko ilañ im lutōktok men ko reṃṃan ioom kajjojo ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen and amen. Amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Amen. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jibboñōn in rainin. Nōbar Jeova, armej otemjej. Leḷọk utiej im kaṃṃoolol kōn an kar letok Nejin Jisōs. Leḷọk utiej im kaṃṃoolol. O nōbar Jeova, armej otemjej. Leḷọk utiej im kaṃṃoolol kōn an kar letok Nejin Jisōs. Leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Al im nebaan, al im nebaan, al im nebaan, al im nebaan. O, ñan indeeo Anij etilje, ñan indeeo Anij ekajoor, ñan indeeo Anij ejipped, ñan indeeo im indeeo, ñan indeeo Anij etilje, ñan indeeo Anij ekajoor, ñan indeeo Anij ejipped, ñan indeeo im indeeo. O nōbar Jeova, armej otemjej. Leḷọk utiej im kaṃṃoolol kōn an kar letok Nejin Jisōs. Leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Nōbar Jeova, armej otemjej. Leḷọk utiej im kaṃṃoolol kōn an kar letok Nejin Jisōs. Leḷọk utiej im kaṃṃoolol. O al im nebaan, al im nebaan, al im nebaan, al im nebaan. Ñan indeeo Anij etilje, ñan indeeo Anij ekajoor, ñan indeeo Anij ejipped, ñan indeeo im indeeo, ñan indeeo Anij etilje, ñan indeeo Anij ekajoor, ñan indeeo Anij ejipped, ñan indeeo im indeeo im indeeo. Kwōmaroñ jijet. Hallelujah. Ñe ij itok wōt bwe in bōktok karuwainene eo ad ak welcome eo ad ilo jibboñōn in rainin. Im eḷaññe ej kab juon kōttan aṃ kobatok ilo service kein an King Springdale ilo raelepen rainin, kwōmaroñ ke kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Kaṃṃoolol Irooj, ewōr juon ijo. Ewōr juon pepa renaaj lewōj im kwōnaaj kanne, ejjab bwe jen kwōn erom juon member in King Chapel, ak ñan wōt naaj an rikaki rein call eok im kaṃṃoolol eok. Barāinwōt kwe eo kwōj tune in, eḷaññe ej kab juon alen aṃ kobatok ak tune in ilo service kein, ekwe kwōnaaj kōṃṃan wōt aṃ comment ijeṇe, im barāinwōt likūt telephone nōṃba eo aṃ bwe en eṃṃan an rikaki rein bar call eok im kaṃṃoolol eok. Ekwe ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk im karuwainene eok doon ilo etan Doctor Morocco, Pastor Colin, im Pastor Tajen, kab Pastor Peter, rikaki rein jined im jemed ilo King's Marshall Islands. Kobatok ippān rikaki rein an King Springdale, Pastor Yoji im Minister Nerinta. Ekwe rekōṇaan lewōj naan in kaṃṃoolol Im karuwainene kiiō kwaḷọk bwe kwōj ruwainene iien otemjej ñan iien jerbal kein. Im jen wōnṃaanḷọk im karuwainene doon ilo ad bōnbōn ñan jilu, juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj kajjojo. Jeraaṃṃan. Iọkwe aolep im welcome to King's. Ijoke kōmij eñjake mour kōn armej kajoor im wōn. Eta in Anthea im jej lukkuun ṃōṇōṇō kōn aṃ kar koba. Ñe ejjab kein kajuon aṃ koba, tok scan e QR code ak bōjrak wōt ilo Next Step table. Kiiō eñin ej men ko rej kōṃṃan ilo wiik in ñan kwe im baaṃle eo aṃ. Aolep Ṃande ñan Jādede kobatok ilo 8 ñan 9 awa jibboñ ñan early morning prayer. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. 24/7 prayer meeting ej wōnṃaanḷọk wōt ilo Zoom. Jab meḷọkḷọk ilo weekend in ej itok, ej kōṃṃan conference eo ṇa etan Champion Conference an eṃṃaan ilo Springdale, Arkansas, ilo September 29 ñan October 3 raan. Erkein ej men ko kwōj jab kōṇaan miss. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan www.kingsmarshallese.com. Im jab meḷọkḷọk in follow e social media ko an King's Marshallese. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan. Amen. Ekwe, erkein ej announcement ko jemaroñ in bōktok ñan kōjwōj im kakeememej kōjwōj. Jab meḷọkḷọk, wiik in laḷ, ak wiik in, Taije ñan Ṃande, ej conference eo an eṃṃaan. Im ña ij encourage aolep eṃṃaan, jouj im pād ilo iien in. Extension kein ṃōttadeañ rej kobatok jān Midwest im barāinwōt ilo Southwest. Amen. Hallelujah. Im ippād rikaki eo jemed enaaj kwaḷọk ñan kōjwōj ilo rainin. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō bwe emaroñ in pād ippād rikaki rein ad? Jouj maroñ ke welcome e rikaki rein jined im jemed ilo aer kobatok ippādwōj ilo rainin. Jouj im leḷọk bwijin kabbokbok im kile erro. Praise God. Eto aerro travel im kōṃṃane ta in Anij ej kōṃṃane. Im jouj kōṇaan welcome erro ilo jibboñōn in rainin. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko. Ak ṃokta jān ad naaj alwōje video in, ikōṇaan wōt kōmeḷeḷeiki. Aolep iiō ewōr jilu leḷọk ko. Im juon in iaer jej itok bwe jen kōṃṃane ilo rainin, ṃaanḷọk ñan October 2 kab 9 ej raan ko āliktata. Ej Tabernacle, the Feast of Tabernacle, vision offering. Im jouj jenaaj lale kōmeḷeḷe kein ippān rikaki eo jemed wōj ilo ad wōj alwōje video in. Jen lale video in. Aloha, I'm Dr. Morocco, and I've got some exciting news. We're entering into a very special moment in history. You say, "What are you talking about?" Well, on the Jewish calendar, this is the New Year season. September 25th through the 27th marks the new year, Rosh Hashanah. Every new year, it's followed by Yom Kippur, the Day of Atonement, the most holiest day in the Jewish calendar. And then after that, starting on October the 9th, is the Feast of Tabernacles that lasts for an entire week. And it's during this season that God commanded all of those who believed on him to prepare a special offering. You'll notice in the Jewish calendar there are three times where God asked the children of Israel to come to Jerusalem to worship. It was a time of unity, but it was also a time of celebration. And he said, "Do not come before me empty-handed." So we as a church have adopted it. And on Passover and on Pentecost and the Feast of Tabernacles, we receive a special offering. Now, this is what's so exciting. We call this offering our vision offering. And I'll tell you why. It's because it's the first offering of the new year for the people of God, the Jewish people. On God's calendar, it's a time of special blessing because it celebrates what God did the previous year and begins by prophetic word saying, "We're believing God for a great harvest in this new year. We're believing for God's blessing just as he blessed us in the wilderness wandering. He's going to continue to bless us." So we give. My wife and I are going to be giving a very large gift. We did so at Passover and at Pentecost, and we're going to do so here. We want to make this year our greatest year of giving ever. Now, I don't know what God may ask of you to do, but I do ask you to do this. Number one, pray for God to give you faith to believe. that in this offering, there will be a release of his blessing upon you as a result of what you've done. Secondly, write down, of course, on the envelope you received, what you're asking God for. I do it all the time. In fact, God has fulfilled some of the things that I put on my offering envelopes this year. And then thirdly, do your best gift. And if all of us do that, here's what's going to happen. The vision God's given us will begin to move forward to be fulfilled. We're believing by 2025 that we'll be one church in 1,200 congregations ministering to 120,000 people. And we're excited about it. We're going to plant a seed. May this be the greatest year of giving you have ever had and the greatest year of blessing. Let me pray for you. Father, thank you for everyone who listens to this time of encouragement. I pray you'll bless them. And I pray that the Feast of Tabernacles offering, the vision offering, will be the greatest offering we've ever received. And your name will be glorified. The vision you've given us as a church will be fulfilled. And Lord, the gospel will go forth around the world. Bless your people as they give. In Jesus' name, amen. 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 Kaṃṃoolol Irooj. Ewōr juon card ajri ro, ñe kwōmaroñ pād, ñe kwōkaikuji juon aṃ card, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie, ñe eṃōj aṃ bōk juon. Ekwe, kaṃṃoolol Irooj. Bōtaab ña ikōṇaan itok wōt im kōmeḷeḷeik ta in jej bōke ilo tōre in. Elōñ rej tadpok im jab meḷeḷe kōn ta eo ikōtaan daily seed im offering eo me jej itok ilo kajjojo iiō. Jilu offering jej itok im bōke ilo juon iiō. Ej ilōñ in juon ṃōttan joñoul kab daily seed eo aṃ. Amen. Ewōr juon rej ba ekatine ilo kajjojo wiik. Im Baibōḷ ej ba ilo naan kein an ej ba kwōn jab itok iṃaan meja ilo an ejjeḷọk jabdewōt. Ewōr jete ej tōmak men in? Ewōr jilu iien ko im iien eo kein kajuon rej itok iṃaan mejān ej ilo jej karōke, eṃōj ad karōke ilo eklejia in, ej Resurrection Sunday ak jerkakpeje eo an Jisōs. Ewōr jete ej keememej men in? Im eo kein karuo, ej eñin me kōjeañ ej kōṃṃane. Ej Vision Sunday. Aolepen Sunday kein ṃaanḷọk ilo allōñ in jenaaj bōk vision. Vision ej ñan support e ta in me jej tōmak Anij kake. Eñeo. Emeḷeḷe ke? Im ālikin enaaj ilo naaj December in, jenaaj bar bōk juon. Eṃōj ewōr jilu iien ko. Im eo kein karuo ej iien in. Daily seed eo aṃ emaroñ in kar $20. Kwō jab kobaiki ippān ta in ej bōk jikin. Ej jenolọk ta in ej bōk jikin. Daily seed eo aṃ, daily seed. Im ta eo kwaar peki ilo kar iien eo kwaar ba ṃōk ilo iiō in ña inaaj leḷọk. Jabdewōt amount eo kwaar ba kwōnaaj leḷọk. Emeḷeḷe ke? Kwaar ba kwōnaaj leḷọk 3,000, jet raar ba ña inaaj leḷọk 1,000, jet raar ba ña inaaj leḷọk 600, ak 300, ilo iiō in. Meḷeḷein, bwe ilo leḷọk kein jilu, ñe kwaar ba ṃōk 3,000, kwō tōmak Anij kake ilo aolepen iiō in, juon eo iien ej kab jeṃḷọkḷọk. Ewōr emān allōñ kōtaan. January, February, March, innām April. Ej ita? Ej ita? Jerkakpeje. Jerkakpeje offering. Amen. Ekwe, ta eo kwō tōmak kake, kwōj lale, kwaar ba kwō tōmak kōn 3,000. Meḷeḷein bwe kwōnaaj leḷọk 1,000 ilo aolepen offering kein. Ak ilo allōñ kein emān, ewōr 12 Sunday. Aolep ren ba 12 Sunday. 12 Sunday, ñe kwōnaaj ajeje 12 Sunday kōn jilu, enaaj waḷọk jete? E? 873 taḷa. Meḷeḷein joñan eo in kwōj leḷọk ilo aolepen jān January ṃaantak ñan April. Im jān April tok ñan, allōñ ta in? September. Hello. Kwōj kalimjek ekkatan kein. All right. Ñe ekar 83, 83 kwōj leḷọk ilo kajjojo wiik ak ejjeḷọk bōd. Jete 83 ilo allōñ in ak wiik in? Jete daily seed eo aṃ? Bōlen 10 taḷa kwōj leḷọk ilo aolep wiik. Ekwe, 83 koba 3, a 10, 93. Eñin ej joñan eo kwōnaaj leḷọk ilo juon Sunday. Copy? Ewōr jete ej bōk ta eo ij kajjioñ in? Ebajjeet kōn kein jejjet goal eo aṃ ak kōttōpar eo aṃ ilo jeṃḷọkin iiō in. Jouj naaj bar, ak ilo pepa ṇe jaar lewōj ñan eok, ej ba ṃae kwōj leḷọk ilo Sunday in joñan eo me kwōj leḷọk, eñṇe amount eo ñan vision. Im eo joñan eo kwaar lukkuun commit eok bwe kwōn leḷọk aolep wiik, aolepen wiik kein, ej joñan eo me eṃōj aṃ kobaiki daily seed eo aṃ ippān ta in me kwōj tōre. Amen. Ak ñe kwōnaaj lale taḷa eo aṃ jān January eo tok ñan, ak jān April eo tok ñan kiiō, enaaj 333 taḷa. Meḷeḷein kwōnaaj door 330 taḷa. Ak ñe kwaar leḷọk ilo aolepen allōñ ko ṃaantak, enaaj jejjet 330 taḷa rainin. Amen. Eñin ej wāween eo jej kōṃṃane ilo ad leḷọk ñan jerbal in an Irooj. Jet remaroñ ba, o, āinwōt lukkuun ḷapḷọk. Ak eṇ ta? Ke ej ḷapḷọk oṇeaṃ kōn aṃ leḷọk? Kwōj kajjitōk rot in, kajjitōk rot in an kain eo me jab meḷeḷe. E? Ri jab meḷeḷe wōt kajjitōk rot in. Kajjitōk eo āinwōt kwōj menono, kwōj menono kōnke Anij ej kōpeḷḷọk wūntōn lōñan eok. Etke kwōj jeraaṃṃan, kwōj jeraaṃṃan kōnke Anij ej kōpeḷḷọk wūntōn lōñan eok. Ilo ad pād ilo laḷ in, aolep ren ba kōn jouj an Anij. Eñin men eo kwōn, en pād ilo kōḷmānḷọkjeṇ eo aṃ. Etke ña ij leḷọk? Kōn jouj eo an Anij. Im ro ilo online, kwōnaaj bar kōṃṃane wāween leḷọk, ej eñṇe ilo screen ṇe. Kwōnaaj, wāween kein ej wāween ko, wāween an leḷọk ilo online. Jouj im lale ilo screen ṇe, im nōṃba ko rej pād ijin, ej text King's Springdale, 77977. Eñin ej wāween aṃ leḷọk im barāinwōt leḷọk kein jet. Amen? Ewōr jete epojak ñan leḷọk ilo rainin? Ewōr jete ear kōppojak ñan leḷọk? Ekwe. Kwaikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk wōt tipeeṃ ijo kwōj pād ie. Oh, Jesus. Jutak ijo kwōj pād ie im kajjujaḷḷọk peiṃ. Elukkuun lōñ men ko jej aikuji bwe ren dedeḷọk ilo eklejia in. Jej ḷōmṇak koṃ ej lo an kiiō itok kumi kein an sound im media rej pād ijin laḷ. Jej aikuji juon jikier ṇa ijeṇe, sound booth, bwe en pād ijo. Im barāinwōt turin ṃwiin, ej aikuj in deḷọñ, jej jikin ajri, jej aikuj in kōṃṃane. Im kaḷapḷọk bar ṃwiin, aolep ren ba kaḷapḷọk bar ṃwiin. Amen. Ewōr idea ko Irooj ej letok ñan eō ñan lowaan ṃwiin. Im ña ij kajjioñ in dore ilo jeje bwe en eṃṃan an rikaki eo jemed kalimjeke ñan redesign e ṃwiin ñan bar juon eddekḷọk. Eo, kajjujaḷḷọk peiṃ ñan jabdewōt jikin me jej aikuj, etan men eṇ, screen eṇ me rej ba? LED screen. Jej aikuj LED screen, lighting, im barāinwōt camera kāāl. Amen. Ñe koṃ jab tōmak, ña ij aikuj ṃōñā ñan Texas im bōlen armej in Texas remaroñ tōmakḷọk jān koṃ. Ij ba jej aikuj camera kāāl. Amen. Eo, eñin men eo jej aikuji. Kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie? Eo, inaaj kajjitōk ippān Pastor Yoji bwe en itok im jar kōn Daly City. Hallelujah. Come on. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok, kōmij itok bwe kōmin plant seed, Irooj Anij, im tōmak kōn aolepen ijekein rej aikuj in dedeḷọk. Ña ij jar, Irooj Anij, bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj jipañ kōm, Irooj Anij. Ña ij lewōj family kein rej itok im plant seed, Irooj Anij, ilo jibboñōn in rainin. Kōjeraaṃṃan eo aṃ bwe en itok ioer im ioon family kein aer. Ro rej jab maroñ barāinwōt, rein rej tune in im rej pojak in leḷọk, Irooj Anij, ak plant seed ilo raelepen rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Amen. Ekwe jenaaj itok ñan ad leḷọk juon ṃōttan 10. Jete ri jeraaṃṃan ilowaan ṃwiin? Amen. Ej ba tok eḷap an eṃṃan in. Kōjro ej aikuj in meḷeḷe im jeḷā kake. Ilo Jabōn Kōnnaan 23 im 23 ej ba, ewōr tokjān joḷọk ṃani ñan aṃ wiaik men kein ṃool, mālōtlōt, katak, im jeḷāḷọkjeṇ. Bōtaab kwōn jab wiakaki bwe eḷap aer aorōk. Amen. Jete rej aikuji men kein? Ilo aṃ pād ilo laḷ in, kwōj aikuji ṃool, kwōj aikuj mālōtlōt, kwōj aikuj katak im jeḷāḷọkjeṇ, im aolepen men otemjej ko kwōj pād ilo laḷ in im kwōj aikuji. Ājmour, kwōj aikuj ājmour, kwōj aikuj men otemjej, āinwōt aō ba men otemjej. Ilo Malakai 3:10-11 ej ba, koṃwin bōktok aolepen juon ṃōttan 10 ko ami ñan tempeḷ bwe en wōr ṃōñā ijo. Koṃwin mālejjoñ eō im koṃ naaj lo bwe inaaj kapeḷḷọk wūntō ko ilañ im lutōkwōj men ko otemjej reṃṃan iomi. Ij jāmin kōtḷọk bwe menin mour ko reddik ren kọkkure joñan ko ami, innām wōjke grep ko ami renaaj obrak kōn leer. Amen. Kwōn mālejjoñ eō, eñin ej kii eo, ej ba kwōn mālejjoñ eō. Ñe kwōnaaj mālejjoñe Anij, enaaj lewōj aolepen men kein me kwōj aikuji. Ilo aṃ leḷọk ijo an Anij, kwōj kōṃṃan bwe en kapeḷḷọk wūntō eo an. Wūntō eo, joḷọk ab, ejjab wūntō eo an, bwe ejjab kōnono kōn juon wūntō. Ak ej ba inaaj kapeḷḷọk wūntō ko i lañ. Jete rej aikuj an Anij kapeḷḷọk wūntō ko i lañ ñan e? Amen. Ekwe kwōj aikuj. Kwōj aikuj in kōṃṃan bwe Anij en attention. Ñe kwōnaaj etal ñan juon kapijuknen im kwōnaaj etal ilo ilikin ṃweo ak ilo juon eṃ im etal im kōḷḷaḷḷaḷ, kwōj aikuj in kōḷḷaḷḷaḷ. Ñe kwō ban kōḷḷaḷḷaḷ im jutak wōt ilikin wūntō eo, renaaj ke kapeḷḷọk e ñan eok? Reban. Ak ñe kwōnaaj etal im kōḷḷaḷḷaḷ, innām renaaj kapeḷḷọk e ñan eok. Ekwe ejjeḷọk oktak jān Anij. Ñe kwōnaaj leḷọk im pokake mālejjoñe Anij, ej ba enaaj kapeḷḷọk wūntō ko i lañ. Kwōn jab dāpiji ijo an Anij. Ej ba kwōn jab dāpiji ijo an Anij, im kwōn jab kọọtte Anij. Ebajjeet ñe kwōnaaj kọọtte Anij, ej ba ilo naan kein an, ej ba, pinikọọl enaaj barāinwōt pād ioorro. Ak ñe kwōnaaj kapeḷḷọk, kwōnaaj leḷọk im pokake Anij, im leḷọk ijo ej kajjitōk kake, ej ba enaaj kapeḷḷọk wūntō ko i lañ. Kōjro jeraaṃṃan. Kōjro ri jeraaṃṃan rainin. Ebajjeet kōnke Anij ej kapeḷḷọk wūntō kein ñan kōjro. Eḷaptata ñan ro me rej pokake Anij. Ak kwōjeḷā, kōjro ej aikuj in kōjerbal jeḷāḷọkjeṇ eo Anij ej letok ñan kōjro. Bwe kōjro en jeḷā bajete kōjro make. Amen? Ej ba ñe kwōnaaj kōṃṃane men in im mālejjoñe Anij, ej ba enaaj kōṃṃan bwe wōjke grep ko aṃ ren jab ejjeḷọk leer, ak ej ba en ta, en obrak leer. Kwōjeḷā kōjro jab bar etal im bar kōṃṃan grep. Ak kwōjeḷā kōjro etal ñan jikin jerbal im Anij ej kōjeraaṃṃan kōjro. Im kwōjeḷā grep ilo aō kōḷmānḷọkjeṇ kake, ej kōnono kōn saving eo aṃ, ej kōnono kōn checking eo aṃ, ej kōnono kōn insurance eo aṃ, im aolep ijoko me ṃani ko aṃ rej pād ie. Ej ba eban kōtḷọk bwe men jidik ko ren kañi im kọkkuri. Amen. Elōñ ke iien, eḷaptata kōjro me jekjoñ jab juon ṃōttan 10. Kar ilo iien ko me jej kain ṇe leḷọk im bar jab bar kōṃṃane, im ej lōñ jāān ippād im jej ba, ta ḷe, $100 eo ear etal iaḷọk. Kwōj jab meḷeḷe, im kiiō koṃro ej ta, koṃro ej fight, kōnke kwōj ba kwe, ḷeo ej ba kwe, ak kwōj ba ñan ḷeo im ba kwe. Elōñ ke iien kōjro ej āindein? Amen. Ebajjeet kōnke kōjro ñak ke men jidik ko eṃōj aer itok im kọọtti. Inaaj bar riiti ilo Matu 6:19-21, ej ba, koṃwin jab arōk ṃweiuk ko ñan koṃ i laḷ in, ijo ejjo im dile rej kọkkuri im rūkọọt rej rupe im kọọtti. Ak koṃwin kọrḷọk ṃweiuk ko ñan koṃ i lañ, ijo ejjo im dile reban kọkkuri, im rūkọọt reban kọkkuri, im rupe im kọọtti. Bwe ijo men ko ṃweiōṃ rej pād ie, būruōṃ enaaj pād ie iien otemjej. Amen. Ñe kwōnaaj kọkuṇ jeraaṃṃan ko aṃ ippān Anij. Āinwōt arro kar riiti bok in Malakai. Ñe kōjro naaj bōktok ñan Anij, Anij enaaj kōjparoki. Amen. Kwōjeḷā kwōj ilo aṃ leḷọk ñan Anij, jab mijak in kajjitōk. Ebajjeet, kōnke kwōjeḷā, kwō jab āliklik in kajjitōk. Kōnke eṃōj aṃ leḷọk ñan Anij. Aolep iien ñe kōmro ej aikuj, ña ij ba Irooj, ña ikōṇaan withdraw. Ña ikōṇaan withdraw eki joñan iiō. Kwōjeḷā Anij ej kapeḷḷọke. Ej kapeḷḷọk bank account, ej kapeḷḷọk bank account eo aṃro im kōṃṃan bwe kōmro en withdraw eki tok jāān ko me kōmro ej deposit i. Mālejjoñe Anij. Ri-Ṃajeḷ ro, jei im jatū, mālejjoñe Anij. Ejjab aō naan kein me kōjro ej kab ṃōj arro riiti, a ej an Anij. Im ñe kwō ban ba, o ña kar juon, ña ilukkuun ejjeḷọk aō jāān, ña iar pād ijeṇe. Lukkuun kar jeraṃōl im ejjeḷọk jabdewōt. Itok ñan Amerika in im jerbal, iar jab meḷọkḷọk Anij. Meñe rej kōḷḷāik eō $40, a ña ij jab meḷọkḷọk Anij $4 eo an. Rainin ña ij jeraaṃṃan. Kōn ta? Kōnke ña ij juon ri-mālejjoñ. Mālejjoñe Anij, im Anij enaaj kapeḷḷọk wūntō ko i lañ. Jab dāpiji jāān eo aṃ bwe ewōr tokjān aṃ leḷọk ñan Anij. Kōnke kwōjjab ḷōmṇak wōt kōn rainin, kwōjjab ḷōmṇak wōt kōn kwe make, ak kwōj ḷōmṇak kōn ajri ro nejiṃ im jibūṃ im jibūṃ. Kwōjeḷā men eo kōmro aolep iien kōmro ej kōḷmānḷọkjeṇ kake in, kōjro kar juon ri jerata. Kōjro ar lukkuun jeraṃōl. Eñin ej men eo kōjro ej kōṃṃane, kōjro ej pokake Anij im kōṃṃane ta in ej ba, bwe ajri rein nejirro ren ḷak rūttoḷọk im jibūrro ren jab jeraṃōl emān wōt arro kar jeraṃōl. Amen. Kwōj ke ḷōmṇak rot in kōn ajri ro nejiṃ im jibūṃ? Kōtta kwōj ḷōmṇak wōt kōn rainin? Ekwe ñe kwōnaaj juon ri leḷọk, Anij ejeḷā ta eo kwōj kōṃṃane. Im ñe kwaar jerbal ilo weekend eo, ak wiik eo ḷọk, im kwaar kōḷḷā, ekwe jab dāpij ijo an Anij. Anij ejeḷā. Elōñ armej rej ba Anij ejjab aikuj jāān kōnke e eo ej own money. Aet ṃool. Aet ke ej ba kwōn leḷọke, kōnke ejjab aikuji ṃani eo aṃ, ej aikuji pokake eo aṃ im būruōṃ. Im rainin kōjro naaj leḷọk ijo an Anij. Kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ñe kwōj itok jān juon bar eklejia, jab kōṃṃane ijin. Ebajjeet kōnke ewōr juon aṃ local church, local pastor eo me kwōj aikuj in najedki ilo an jutak ilikin lokatok eo im kwaḷọk ñan eok naan ko an Anij. Ak ñe kwōj jañin kōṃṃane ilo eklejia eo aṃ, juno aṃ kōṃṃane. Im Anij enaaj kōjeraaṃṃan eok. Amen. Ilo aṃ kōṃṃane men in leḷọk eo aṃ, inaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar. Irooj Anij, kōmij nōbar eok im kōmij kautiej eok ilo jibboñōn rainin ak raelepenḷọk rainin. Koṃṃool kōn armej rein aṃ. Irooj Anij, kwōj lo būruōm. Armej rein ilo Korint raar ba, Anij, kōm kōṇaan lewōj, meñe kōm ri jeraṃōl. Ak kōmij lewōj im kōm kōṇaan lewōj eḷapḷọk. Kōnke kōm jeḷā bwe kwe eo kwōj ri kōjeraaṃṃan. Im ilo rainin, kōmin āinwōt armej rein. Raar jab dāpiji, ak raar kōṇaan lewōj meñe rejeḷā ke rej jet ro me rejeraṃōl. Eñin en būruōm, kōmin pokake eok, kōṃṃan bwe kwōn kōjeraaṃṃan kōm, eḷaptata bwe kwōn kōpeḷḷọk wūntō ko ilañ, bwe kwōn kōjeraaṃṃan kōm kōn elōñ men ko. Kōjeraaṃṃan rein būrueir ej kōṇaan ak ejjab maroñ, barāinwōt kōjeraaṃṃan er. Kōpeḷḷọk kōjām ñan rein rej mālejjoñ eok. Kōṃṃan bwe ren raise ilo jikin jerbal. Kōṃṃan bwe favor eo aṃ en pād ippāer. Aikuj kein aer, Irooj Anij. Leḷọk ñan er jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt. Ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok, koṃṃool wōt. Amen. Jutak ijo kwōj pād ie, kōjro nōbar. O bōk im kōṃṃan. Jouj im wōnṃaanḷọk im jar kōn ro im rej nañinmej, kajjitōk ippān Christian. Christian, wōnṃaanḷọk. Christian ej represent sister im brother rein an, āinwōt ami jeḷā. Rikaki im kōrā in rikaki, wōnṃaanḷọk. Jineer ej kab ṃōj an jako ilo wiik in. Jet raan ko remootḷọk. Im jen jar kōn aenōṃṃan an Anij ioon family in. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok. Kōmij lewōj Christian im family in an. Jinen, koṃṃool kōn aolepen tarlepin iiō ko Anij ear mour im pād ilo laḷ in. Ejjeḷọk kọkkure, kwaar pād, kwaar kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kaṃṃoolol eok. Jar kōn aenōṃṃan bwe en itok ioon family. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Ñe ewōr ej nañinmej, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Door wōt peiṃ ṇa ilōñ. Ij kajjitōk ippān rikaki kab kōrā in rikaki, itoitak im jar ippān rein. Pād ilowaan opiij in im Irooj ej lukkuun door ilo būruō, ewōr ej nañinmej. Im elōñ lowaan ṃwiin, ñe ejjab lowaan ṃwiin, bōlen kwōj tuning in, ej metak tuanmiiñ in ubōṃ. Ilo etan Jisōs, kemour eo aṃ. Ñan ro ewōr aer nañinmej, bōk iṃaan tūroon eo aṃ. Jisōs ej uwaak ñan mour eo aṃ. Ñan ro ewōr aer nañinmej. Ñan ro ewōr aer nañinmej, itok ñan tūroon eo aṃ. Jisōs ej uwaak ñan mour eo aṃ. Aet emaroñ men eo kwōbane, men otemjej rej aṃ. Renaan im nebar etan ej Kiiñ in lañ im lañ. O, Jisōs wōt ej uwaak ñan mour eo aṃ. Aet emaroñ men eo kwōbane, men otemjej rej aṃ. Renaan im nebar etan, o, ej Kiiñ in lañ im laḷ. O, Jisōs wōt ej uwaak ñan mour eo aṃ. Irooj, ij jar im ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn kemour eo aṃ en itok ioom jān eoon bōraṃ ñan lọpiden neeṃ. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin. Koṃṃool kōn ke Anij kwōj jab likjab. Ṃokta jān aō naaj kwaḷọk naan kein aṃ, kajjitōk bwe jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt im anointing aṃ en itok ioō im ioon armej rein. Kōjeraaṃṃan eō im kōjeraaṃṃan er. Kōpeḷḷọk būruon jetōb kein aṃ im kōṃṃan bwe en jimeeṇ naan in ilo būruōm. Rein im rej barāinwōt tuning in rainin im ilo iien ko rej itok. Kōjeraaṃṃan kōm, ij kajjitōk, koṃṃool. Amen. Koṃ maroñ jijet. Ṃoktata kōmro kōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol Anij. Im barāinwōt kaṃṃoolol koṃ aolep kōn jar ko ami ilo amro kar jako ilo juon iien eo aetok. Im eḷap aō kaṃṃoolol Anij kōn ta in Anij ej kōṃṃane ilo an kōjerbal King's Marshallese ilo ad jutak likin doon kōn ta in ej bōk jikin ilo ad ettōr ilo iāekwōj in. Ña ij jeḷā bwe kōj aolep meḷeḷe wāween an Anij jerbal. Im an jerbal ej kwaḷọk kajoor eo an im kwaḷọk aiboojoj eo an ilo kōj bwe jen maroñ in rome laḷ in. Kōj jej ḷaam ñan laḷ. Im ejjeḷọk kalijekḷọk ilo eriajab in. Jouj ej meram ñan laḷ āinwōt an Baibōḷ ba. Amen. Im kōmro kōṇaan kaṃṃoolol aolep eklejia kein an King's Chapel ri Ṃajeḷ, koṃ lukkuun eṃṃool. Ear jet trip ko reṃṃan ilo amro kar visit ḷọk extension ko im jerbal ippān elōñ rikaki im ri tōl im barāinwōt ri tōl jān community im ri tōl jān kien. Ear juon opportunity ñan kōmro bwe kōmro maroñ in meet elōñ, jab kōj wōt ilo eklejia in ak bar ro jet jān eklejia ko jet im barāinwōt ro im rej jerbal ilo kien im kajjojo community. Ekwe eñin ej eṃṃan eo an Anij ilo trip eo. An kaṃṃoolol aolep ro im raar kobatok im ṃōttamro ilo trip eo, koṃ lukkuun eṃṃool. Im barāinwōt news jān peḷaakin KC. Elōñ oktak ko jaar ba im rej bōk jikier, im ikōṇaan kaṃṃoolol Minister Craig im kōrā in rikaki Momira ilo aerro pād ippād, koṃro maroñ jutak im kōj jenaaj kile er ilo bwijin kabbokbok. Gregory, Minister Gregory Jetñōl im Momira Jetñōl. Ālikin Jālwōj kab Arno. Im rikaki rein jined im jemed, Minister Christopher im men, erro ej pojak in eṃṃakūt. Im barāinwōt rikaki rein, rikaki Valentin im kōrā in rikaki Neilep, im rikaki Bokner, im kōrā in rikaki Espina. Rikaki Bokner epād ilo Taloja rainin ej kōṃṃan jar. Im jej lo an kalo field in. Im ña ij tōmak bwe ej iien bwe jen eṃṃakūt. Jet iaami remaroñ ba āinwōt elukkuun ejjeḷọk ri jar. Eo, ejjeḷọk bwe kōn ad ej jidikḷọk, jenaaj ta. Eḷak etal ṇe baaṃle ebar iietḷọk. Eṃōj ro rej ṃōk in lo an iietḷọk, ekwe kwōj ta. Irooj wōt emeḷeḷe. Amen. Ak kaṃṃoolol Anij kōn men in. Erkein ej nuuj ko. Kōmro naaj eṃṃakūt jān ijin ilo Wōnje in ej itok im ilọk ñan Spokane, Salem, Oregon. Im ālikin kōmro naaj rọọltok im bar etal ñan, joḷọk bōd, rọọltok im etal ñan bar Spokane. Im jān Spokane kōmro naaj etal ñan Hawaii im joḷọk juon allōñ ilo Hawaii. Im jar wōt kōn kōmro ilo trip kein raettok. Im jān Hawaii kōmro naaj rọọltok im etal ñan Ponca City im kōṃṃane encounter eo aer ilo Ponca City. Amen. Ekkā wōt an armej ba ṃae lukkuun eṃṃan aṃ jambo. Kwō kōṇaan lo jambo, itok ñan trip kein bwe kwōn lo jambo. Kōmro lukkuun kōṇaan jambo ak ejjeḷọk iien jambo. Amen. Hallelujah. Hey, ña iar kōpooje tok juon naan eo enaaj katakin kōjro. Ña ij jab itōn kwaḷọk, itōn katakin. Amen. Itōn katakin im exercise naan in kanaan eo raar letok ñan eō bwe in jino aō katakin. Im rainin ikōṇaan kōmeḷeḷe kōjeañ aolep bwe kōjeañ ej aikuj in pojak. Ebajjeet kōnke Setan eo me jejeḷā etan im jejeḷā kake, jejjab maroñ in juṃaiki ilo kanniōk. Amen. Jejjab maroñ in juṃaiki ilo kanniōk. Im ñe kōj maroñ in jutak ilo ad riiti naan kein an Anij. Epesōs 6 jebta, 10 ñan 13. Ñe elōñ aṃ Baibōḷ elōkḷọk ippa, ñe ejjeḷọk, reiṃaantak ñan screen in iṃaan. Im jouj naaj riit ippān doon mejān. Āliktata, koṃwin ejaake kajoor ko ami ilo ami juon wōt ippān Irooj, kab ilo aolepen kajoor eo an. Koṃwin kōṇak aolepen kein tariṇae ko an Anij ej lewōj, bwe koṃwin maroñ in jutak im juṃae etao an tepiḷ. Bwe jejjab tariṇae armej, ak jej tariṇae jar in irooj in nana ilo mejatoto, maroñ im kajoor ko im jieb ro ilo epepen in emarok. Innām kiiō koṃwin bōk kein tariṇae ko an Anij ippemi. Im bwe ñe raan eo enana enaaj itok, koṃ naaj maroñ in jutak ṇae ri-kōjdat ro. Innām jeṃḷọkin ami tariṇae, koṃ naaj Koṃ naaj jutak wōt. Amen. Ear jab wōj email eo. Im tok kwōj jab ba. Kwōj jab bōktok computer eṇ arro. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Jet iien ñe kwō depend ioon jeḷāḷọkjeṇ an computer, emaroñ kalikjab eok. Im ta in me ij bōk jikin kiiō, ña ij jab inepata bwe ijeḷā ta eo Baibōḷ in ej ba. Amen. Eñin wāween eo Setan ejjab kōṇaan bwe en bōk jikin. Ejjab kōṇaan bwe in kwaḷọk im katakin kōn ta in ej. Joñan eṃōj an block email in an kōrā in rikaki in bwe en jab waḷọk. Ak uwaak eo kwōnaaj lo rainin. Amen. Ñe tepiḷ ej ḷōmṇak bwe ejeḷā iiō, ekwe ña ijeḷā iiō im iiō im iiō im iiō. Aolep iiō ña ijeḷā. Im ij jab illu ippaṃ. Amen. Ij jab illu ippaṃ ak ij illu ippān Setan. Im Setan in your face. Tariṇae ilo Jetōb, eñin ej title eo. Keememej jab itōn kwaḷọk, itōn katakin eok. Im rainin ewōr juon tariṇae ej bōk jikin. Eo me rej ṇa etan civil war. Civil war eoktak jān pata eo me jej ṇa etan pata eo kein kajuon, pata eo kein karuo. Im pata in kein kajilu ej pojak in bōk jikin, ña ijaje ñāāt. Ak Baibōḷ ej lukkuun kwaḷọk ke ej waḷọk ta in ej bōk jikin, ejjeḷọk juon emaroñ in meḷeḷe ta eo jemaroñ in karōke ñan ta eo me jej ḷōmṇak jejeḷā ñan tariṇae. Ijeṇe kwōj jijet ie, kwōj tariṇae. Kajjojo kōjeañ ilowaan ṃwiin im aolep rein im rej tuning in, kōjro tariṇae ilo juon point. Im kwōmaroñ ba ṃōk, o, rikaki, ña ijaje ewi wāween aō tariṇae. Ña ijjab lukkuun jeḷā, ijjab lukkuun jeḷā ewi wāween aṃ ba ña ij tariṇae. Bwe ñe kwōnaaj ba ña ij tariṇae, āinwōt ijjab ñejaake. Kab ejjeḷọk kein aō tariṇae. Ña inaaj kwaḷọk ñan eok kein tariṇae ko aṃ. Ewōr juon tariṇae kōjro Kōjro ej pād ie kiiō eo ej ilo Jetōb. Amen. Im kōjro ej aikuj in win i tariṇae in kajjojo raan. Kuṇaain ke kar plan im ba ña ij ilọk in prayer meeting ilju jibboñ. Im ḷak rūttok im iaan ṃōj prayer meeting. Kwaar jab win i tariṇae eo. Eṃōj ke aṃ kar plan e juon men eo me kwaar plan e kōn kwōlukkuun ḷap aṃ encourage, kwōlukkuun ḷap aṃ lukkuun dim būruōṃ ñan kōṃṃane, im kwō jab maroñ in tōpare, kōnke eṃōj an Setan win i tariṇae eo an. Eoon 10 ej ba, āliktata koṃwin ejaake kajoor ko ami ilo ami juon wōt ippān Irooj kab ilo aolepen kajoor eo an. Kōjro ej aikuj in ejaak, ñāāt eo kōjro ej aikuj in ejaake? Kiiō, 11 ej ba koṃwin kōṇak aolep kein tariṇae. Kiiō ejjab kōnono im ba ṃōk ejaak. Ewi wāween arro ejaak? Kōjro ej aikuj in kōṇak kein tariṇae. Apply kein tariṇae kein. Ña ijeḷā kwōban kōṇake kein tariṇae kein. Ij kōnono kōn realm eo an Jetōb im realm eo an kanniōk. Ej kwaḷọk ilo kanniōk kein tariṇae. Ej kwaḷọk ilo Jetōb kein tariṇae ko me kōjro jab loi. Kōjro maroñ juṃae devil kaki. Amen. 12 ej ba bwe jej tariṇae, jej jab tariṇae armej ak jej tariṇae jar in Irooj in nana ilo mejatoto. Ewōr jete ej lo Irooj in mejatoto? Ewōr jete ej loe? Ejjeḷọk. Ejjeḷọk ej loe. Kwōmaroñ ke eñjake? Aet, imaroñ eñjake. Kwōmaroñ ke loe? Aet, kwōmaroñ in loe. Ña in kwaḷọk eñjake rot. Jouj im je ñe kwōj aikuj je. Eñjake, āinwōt aṃ eñjake ke enana men eṇ ak kwōj kōṇaan wōnṃaanḷọk wōt in kōṃṃane. Ej eñjake eo in. Kwōjeḷā ke ejjab eṃṃan ak kwōj jibwe. Kwōjeḷā ke enana bwe kwōn ba ak kwō ba. Eñjake ko kein. Ta eo kwōj loe? Demon ko kwōj loi. Kwōj ke lolo demon? Jet iaami rej, jet iaami rejjab. Eṃōj ñe aṃ roñ, ak eṃōj ñe aṃ loi ilowaan armej demon ṃōn? E? Kōjeañ katak. Eṃōj ñe aṃ loi ilowaan armej demon ṃōn? Ekwe kwōj loe. Kwōmaroñ ke leḷọk Tylenol bwe en mour? Kwōban. Im wāween rot eo kwōmaroñ in kōjerbale ñan kajutakḷọk demon? E? Ñe kwōnaaj etal kōn kajoor eo aṃ keememej. Bwe emaroñ jab juon demon, emaroñ bajjek demon. Ebajet kōnke ke Jisōs ear ilọk ñan ijo rājet, ewōr juon demon eṃṃaan, eobrak kōn demon ear ioon Jisōs ijin. Im ke Jisōs ej pojak in kajutakḷọk demon eo ippān, demon eo ippān. Demon eo ej lo kōn mejān juon wōt, ak ilowaan bwijin. Ke ej ba ṃōk itōn kajutakḷọk demon eo ippān, ḷeo ej uwaak im ba, kōm Legion. Kōm Jallepiju. Im ear ba ṃōk diwōj jāne. Im raar diwōj im ilọk ñan ippān ta? Pig ko. Kwōmaroñ ba juon wōt demon, ak bwijin demon. Kwōmaroñ ke juṃae bwijin demon, kwō jab lo demon? E? Ekwe elukkuun eṃṃan bwe kōjro en lukkuun katak, bwe kōjro en meḷeḷe. Part 2 ej jọteen in, ak part 1 in. All right. Buckle up. Ej ba bwe jej jab tariṇae armej, all right? Jej jab tariṇae armej, jej jab ṃanṃan armej. Jej jab ure ippān armej, jej jab kōnanaik armej. Jej jab kalimjek er kōnke rej jān Ibae im ba ṃōk ña jān Mājro, ña idike eok. Jej jab dike doon. Jej jab ba enaaj doon. Amen. Ak jej tariṇae jar in Irooj in nana ilo mejatoto. Ewōr ro rej loe tiṃoṇ kein ilo mejatoto? Kwō jab. Ak ijo kwō jijet ie, ewōr juon kōḷmānḷọkjeṇ ettoon ej pād ippaṃ. Tiṃoṇ. Bōlen elōñ eṇ ear kōmetak eok. Elōñ eṇ ear bōlen kōmetak eok im kwō metak jāne. Im kwō jijet ijeṇe kwō jijet ie. Boom. Setan ej ba, ṃōk, kwōj keememej ke ḷōmān ear ba et mejaṃ. Im kiiō kwō deal kake. Kwōj roñjake ña kiiō, ak kwō deal kake ta eo ear bōk jikin. Etan tiṃoṇ in, ḷōmetak. Amen. Tiṃoṇ in ḷōmetak. Ejjab ḷōñtak. 13 eoon ej ba innām kiiō, naan ṇe innām kiiō. Etke ej ba naan in? Lale ilo kajin pālle. Ej ba ta? Therefore. Therefore. Quotation mark men ṇe iṃaan ej ṃōñā. Etke ej ba naan in? Paul ej kajjioñ in ba ñan kōjro, innām. Hello, innām. Ñe baaṃle eo aṃ ej pād ilo an nañinmej, ewōr juon tiṃoṇ ej kọkkure er. Innām. Ñe future eo aṃ ejjab fulfill kōnke tiṃoṇ ej itok im kọkkure. Aolep men ko kwōj kōṇaan bwe ren fulfill, im rej jab fulfill, devil ej itok bwe en delay ki. Im rikaki, ta, ewi wāween, ta mejaḷan bwe ña in maroñ in juṃae ta kein rej bōk jikier? Ej ba innām kiiō koṃwin bōk kein tariṇae kein. Innām kwaikuj in bōke ippaṃ. Innām kwaikuj in kōṇake ippaṃ. Ñe kwōj itōn kwaḷọk juon naan eo riab, jetōb eo aṃ ej aikuj in strong, ṃōṃa. No, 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 no. Ṃool ṃōk. Jet iien ñe jej kwaḷọk ṃool jej joke. Jet iien ñe jej kwaḷọk ṃool, jej jab kōṇaan kwaḷọk kōnke jej ḷōmṇak jenaaj lel, jenaaj metak. Aolep iien ej waḷọk eṃṃan, nana ej itok bwe en juṃae. Im ñe nana ej itok in juṃae, enaaj itōn kajjioñ in leḷọk eok, ṃōṃa. Jab kwaḷọk eṃṃan, bwe ñe kwōnaaj kwaḷọk ejjeḷọk enaaj errā ippaṃ. Raar jab errā ippān Jisōs ke ear itok im kwaḷọk kōn good news eo. Im wōn kwōj ḷōmṇak bwe renaaj errā ippaṃ kōn aṃ kwaḷọk kōn Jisōs im kwaḷọk ñan ro im rej jañin boñ ke ear ilọk im exercise? Ke ej ṃōj aō ettōr ilo meeting, ña ij diwōj im ña jab diwōj, ij ilọk ñan jikin. Im ewōr juon ḷaddik in Ṃajeḷ ej jijet ijin, kwōn kilep. Im kōmro jijet im kōmro bwebwenato im ej jino, ej kajjitōk, ia ṇe kwōj jerbale im ij ba, o, ña ij juon rikaki. Wow. Ña ij jijet iturin juon rikaki. Im ij kajjitōk ippān ia ṇe kwōj jerbale im ej ba, o, ña ij jerbal ilo juon iaan ṃōn kōṃṃan tent kein. Im kōmro ej bwebwenato. Im juon iaan subject ko ej kōnono kaki, ej kōnono kōn ṃōn jar im ij ba, kwōpo. Iar jino aō ba ñan e, ṃōṃa, kwōnaaj ke jar im ia ṇe kwōj jar ie? Ej ba, ña ij jab jar. Church rubbish. Im iar ba, wōnṃaanḷọk, kwaḷọk ta ṇe kwōj metak ippān eklejia kake. Ej ba, rej jab kea kōn kōj. Rej jab kea kōn kōj. Rej ba ṃōk er ri Kristian, ak rej jab kea kōn kōj. Im ke ij ṃōj ij ba ṃōk, ña ij kea kake eok. Im ikōṇaan joḷọk aō bōd. Ba ña ij juon ri Kristian. Ak ejjab kea kake eok. Ak joñan aō kea kake eok, ña iar make itok im jijet ippaṃ ijin im kwaḷọk ta, im kwaḷọk ke ña ij juon ri Kristian. Im ear reitok im kwaḷọk ñan eō, mama, ña imeḷeḷe ri Kristian, lukkuun ṃool in ri Kristian, genuine Christian. Im ke iba ṃool in ri Kristian, iba ṃōk ak kwe kwōjeḷā ke kōn ṃool eo. Kiin wōt ear jino an tọọr dān in mejān. Ña iba ña ijjab kadik kiiō. Ebajjeet kōnke kajoor eo an Anij eṃōj an hoñūri. Im ba letok peiṃ, ña in jar ippaṃ. Iar jab kajjitōk ej ukeḷọk ke. Iba letok peiṃ bwe in jar ippaṃ. Ke ij jar ippān, ej jillọk ilo kein kọọta kein im lukkuun jañ. Im ij jibwetok pein im jar ippān im ña ij ba Jetōb Kwōjarjar kwōn letok jet naan in mālōtlōt ko ñan jar ippān likao in. Im kiin wōt Irooj ej letok revelation in aō kōnono ñan e. Ijaje ke ña ij kōnono ñan e kōn metak eo an. Ij ba ñan e, iba mama, juon raan ñe kwōnaaj itok im bōk Kraist bwe en aṃ Ri-lọmọọr, kwōnaaj meḷeḷe ta eo iar jar kake. Eba ṃōk aolepen men ko kwōj jar kaki, ña iar pād ie. Im ña ij pād ie kiiō. Im ij ba ñan e, mama, kōnke eṃōj an Setan lukwōj eok. Im bwe kwōn rọọlḷọk, kwaikuj in tok ñan ippān Jisōs. Ear jab bōk Kraist bwe en an Ri-lọmọọr. Ak kwōjeḷā ta? Ña iar eñjake, ña iar loe ke eṃōj an Jetōb Kwōjarjar roñūre. Amen. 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 Eṃōj aō door ta eo Anij eṃōj an door ilo būruō. Im ña itōn kōmeḷeḷeik eok bwe en weeppān ko kein, kein tariṇae ko kein. Ña ijaje bōlen ewōr aṃ baaṃle ej face-i ta ko ej face-i rainin. Ewōr aṃ baaṃle bōlen eto an nañinmej iuṃwin allōñ im allōñ. Ña ikōṇaan ba ñan eok bōlen kwōj jar kake im eto aṃ jar kake. Emaroñ bōk allōñ im allōñ in aṃ kar jar kake. Paul ej kajjioñ in kōmeḷeḷe kōjro kōnke ejjab ṃōṇōṇō kōn men ko rej bōk jikier ilo Epesōs. Armej rein rej ri Kristian ak rejjab meḷeḷe kōn warfare. Rejjab meḷeḷe ewi wāween aer breakthrough jān ta ko im rej lokjak ie. Im rainin kwōj pojak in meḷeḷe kōn ta eo Irooj ej pojak in door ilo būruōṃ. Ej ba kiiō, ak kwōj lo Paul ej kwaḷọk ijin ilo eoon kein kōn juon men eo kōj armej jej jab meḷeḷe kake. Jej jab meḷeḷe, jej jab loe. Ak jej meḷeḷe, ak jej loe. Im jej eñjake. Ej ta ko im rej waḷọk ilo jetōb. Kōjro jab loi. Im Paul ej wōnṃaanḷọk ke Baibōḷ ej ba bwe ewōr jiep ko ilo mejatoto. 12 eoon, ej ba bwe jej jab tariṇae, bwe jej jab tariṇae armej. Ak jej tariṇae jar in irooj in nana ilo mejatoto. Kwōj ke lo ta in ij kōnono kake? Im Paul ej wōnṃaanḷọk im ej ba ijin, Paul ej ba, jej aikuj in tariṇae ippān jiep ko ilo mejatoto. Paul ej urge kōj im ba, koṃij aikuj in tariṇae ippān men kein. Reitok im kalimjek eō. Jabdewōt allegation ko kwōj lo ilowaan church, kōnke rej jab meḷeḷe im kōṇak kein tariṇae. Ñe ewōr juon leadership im juon leadership eo kwōj lo an armej jab errā ippān doon ilowaan, kōnke ejjeḷọk kein tariṇae ko an Jetōb. Iiō ko remootḷọk. Ear itok jet naan im raar jino aer kōnono kake im jino im eṇaok eō kōn bwijin kain wāween ko. Im Jetōb Kwōjarjar ear kwaḷọk ñan eō im ba, rej jab meḷeḷe kein tariṇae kein, rikaki Don. Im bwe ren meḷeḷe kwōj aikuj in kōmeḷeḷeik er. Elōñ jet aō ri tōl raar jino aer inepata. Im ña iar kwaḷọk kein tariṇae kein im ba ñe kwōnaaj meḷeḷe kein tariṇae kein, kwōban bar inepata ippa. Ebajeet? Kōnke aolep inepata kein rej itok jān Setan. Amen. Im Paul ej kwaḷọk joñan an kajoor jetōb kein im remaroñ in dāpij uwaak in jar ko aṃ. Remaroñ in dāpij uwaak in jar ko aṃ bwe ren jab bōk jikier. Remaroñ in delay-ki jar ko aṃ. Kōṇaan eo an Paul in bwe kōjro en kōṇak kein tariṇae kein. Ewōr juon bwebwenato ij kōṇaan bōktok ñan kōjro im koṃ maroñ keememej bwebwenato in. Ej bwebwenato in Daniel ke ear jar. Ear jar kōn uwaak kōn vision eo ear waḷọk ñan e. Ke Daniel ear lo vision in, Baibōḷ ej ba ear lukkuun wūdid, ear boñōt laḷ. Joñan ej ba ear ḷotḷọk ke ear lo men in. Im Daniel ear lukkuun dim būruon ñan jeḷā meḷeḷein ta in ej bōk jikin. Im Daniel ear itok im ear jino an jar. Im bok in Daniel ej kwaḷọk ej ba Daniel ear jitḷọk im jar. Ta eo Daniel ear kōṃṃane? Daniel ear jitḷọk im jar. Im men eo eṃṃan ña ij lo ilo bwebwenato in, ej ba ke Daniel ear jitḷọk im jar 21 raan. Eñin unin ear kōṃṃane men in ilo aolep jinoin iiō. 21 raan in jar ej breakthrough. Aolep men ko im devil ej kajjioñ in an block e 2022 bwe ren jab bōk jikier. 21 raan Daniel ear jitḷọk. Im jej loe ilo eoon 12 ej ba raan eo ṃokta ke kwaar ḷōmṇak in kōttāik būruōṃ bwe kwōn maroñ in meḷeḷe, ij itok kōn tokjān jar eo aṃ. Enjeḷ eo an Irooj in ej itok im bōktok message eo ñan e. Im ba, Daniel, ke ṃokta jān aō kar itok, ear itok Prince of Persia. Kwōj kōnono kōn enjeḷ in nana. Ear itok im kabōjrak enjeḷ in. Im ñe kwōnaaj lale ilo eoon kaṇe ej ba ear aikuj in itok Michael the high angel. Ear aikuj in itok bwe en jipañ e bwe en maroñ in deliver e message eo ñan ippān Daniel. Wow. Kwōj ke lo joñan ia in kōjro ej pād ie? Jekdọọn ñe kōjro ej lo ke kōjro lukkuun nañinmej. Jekdọọn ñe kōjro ej lukkuun lo ke ewōr problem ko rej bōk jikier. Jekdọọn ñe kōjro ej lukkuun lo ke kōjro lukkuun aikuj breakthrough. Ak kōn arro imminene, kōn arro lo men kein kōjro ej lo ipeḷaakerro, kautame kōjro jān arro pukot turin mejān Anij. Ak koṃwin pukot ṃokta aelōñ in kingdom eo an. Im enaaj koorḷọk men otemjej ñan koṃ. Jinoin jeḷāḷọkjeṇ ej mijak Anij. Wow. I love this. I love it. Kwōjeḷā naan ṇe kōttāik būruōṃ? Ej ba ilo Chronicle, ej ba ñe armej ro aō renaaj kōttāik er. Kwōjeḷā translation eo kōtaan naan kein ruo ettā? Ej jitḷọk. Kwōjeḷā ta meḷeḷein jitḷọk? Ej sacrifice. Kwōj itok im ba, Irooj, ña ij itōn sacrifice eō. Ña ij itok Āinwōt juon men in katok emour ñan eok. Kwōn itōn crucify eok. Ej ba kōttāik būruōṃ bwe kwōn maroñ in meḷeḷe. Ta eo Daniel ear kile ijin, ear kile ke ej aikuj in jitḷọk im jar bwe Anij en letok ñan e uwaak. Ear kile ke aikuj in jitḷọk im jar. Aolep iien, aolep iiō. Ṃokta jān trip eo ak kiiō iar jitḷọk. Ilo jinoin ālikin ṃokta jān an jeṃḷọk kar jitḷọk eo ilo January eo, ña iar jitḷọk 40 raan. Kwōmaroñ kajjitōk ewi, etke kwōj aṃ jitḷọk? Ña iar jab jitḷọk, kwō ban nañin lo ta kein kwōj lo rainin. Ña iar jab jitḷọk, kwō ban nañin eṃṃakūt jān area eo kwōj pād ie ñan bar juon area. Ebajeet kōn ke kōṇaan eo an Anij bwe en fulfill e kōṇaan eo aṃ. Unin an aorōk ñan ri tōl. Ij kōnono ñan ri tōl. Kwōmaroñ tōl juon cell group, kwōmaroñ tōl juon group jidikdik, ña ikōṇaan ba ñan eok ñe kwō tōl, pād ilo tōl, responsibility eo epād ippaṃ. Ñe kwō juon ri tōl im kwō tōl family eo aṃ, ilo aṃ ilọk ñan kapijuknen family eo aṃ, ej kalimjek eok āinwōt juon ri tōl. Ñe kwō juon baba ak juon mama, kwō juon ri tōl. Im responsibility eo aṃ, ajri ro nejiṃ rej kalimjek eok. Aolep iien renaaj rūttok im jibboñ im rej kwōle. Why? Kōn ke mama im baba rej jab jitḷọk im jar. Enañin kar area eo kwōnañin kar ba amen ie. Ita eọñōd eok kōn aṃ riab. Ke iar jitḷọk bwe jen kain men ko ña iar jar kaki. Iar jab jar wōt kōn eklejia, iar jab jar wōt kōn ri tōl, ña iar jab jar wōt kōn ta kein rej pojak in bōk jikier, ak ña iar kotak family eo. Iar kotak jān ajri eo nejie rūtto ñan ajri eo nejie diktata. Jān ajri eo jibwie rūtto ñan ajri eo jibwie diktata. Ebajeet itōkij aṃ jar rot in. Kōn ke ij jab jeḷā ta eo Prince of Persia enaaj kōṃṃane ilo future eo aer. Ij ba ij jab jeḷā ta eo Prince of Persia enaaj kōṃṃane ilo future eo an ajri rein nejū im ajri rein jibū. Ij jab jeḷā. Amen. Ke jej itok im jar in jibboñ, eḷap an eṃṃan, jej aikuj itok im jar. Corporate prayer. Ñan kotak aikuj ko an doon im barāinwōt aikuj ko an eklejia. A eḷapḷọk, elōñ ke men in kwōj loe. Eṃōj ke aṃ ilọk im apply im rej deny e application eo aṃ? Raar deny e application ko amro. Kōmro ar jab maroñ in kappok jikimro. Ear ejjeḷọk jikin. Ebajeet kōn ke ij jab jerbal. Ak ke iar jitḷọk im jar, Irooj ear kōpeḷḷọk kōjām. Etal im ña iar make kabbōjrak jerbal. Oh, stop, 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 stop. I'll take this one. Ilo Daniel 10 im 13 eoon ej ba enjeḷ eo ej lale aelōñ in Persia, ej juṃae iuṃwin 21 raan. Innām Michael, juon iaan enjeḷ ro reutiej, ej itok im jipañ eō. Im kōnke iar make wōt ilo Persia. Juon wōt. Juon wōt enjeḷ. Juon wōt enjeḷ. A ilo Baibōḷ ej ba thousand, thousand ri tariṇae juon enjeḷ ear ṃan er. Paul ej katakin kōj bwe eḷapḷọk an aorōk bwe jen meḷeḷe kōn kein tariṇae kein bwe jen maroñ in juṃae etao an devil. Im Paul ej kwaḷọk im ba ña ij kakememej eok, Im kwōn door ilo būruōṃ im kakememej eok make. Eoon 11, koṃwin kōṇak aolepen kein tariṇae kein an Anij ej lewōj. What a privilege. Ñan wiaiki juon M16 cost you $1,000. Wiaiki juon Clarks, joñan eo, ej bōk 500 ḷọk ñan $7,000. Ak Baibōḷ ej ba ej letok ñan kōjro kein tariṇae kein free. Ebajeet kōnke ej ba ña ij lewōj, ña ij lewōj, ña ij lewōj ñan eok kein tariṇae kein. Amen. Lale 11 eoon, riiti ippān doon, mejje ia. Koṃwin kōṇak aolep kein tariṇae ko Anij ej lewōj. Amen. Eṃōj an Anij lewōj ñan eok. Ña ijaje ta kwōj aṃ etal im ṃōjṇọ ilo ijo kwōj pād ie. Etke kwōj aṃ etal im ṃōjṇọ ilo cell group eo kwōj lead e. Kwōj aṃ ṃōjṇọ ilo aṃ tōl ro kwōj tōl er. Kwōj aṃ ṃōjṇọ ilo aṃ tōl ajri ro nejiṃ im ba ñan er ṃōṃ, no. Ro jeiū im jatū, jej jab jeḷā kōn ta kein rej bōk jikier im jen pojak. Jen pojak meḷeḷein jen kōṇak kein tariṇae kein. Ebajeet? Ña imaroñ ba ñan eok ṃōk kwōn pojak kiiō im kwōmaroñ rọọl im kōpād doon ilo kapijuknen. 13 eoon ej ba innām kiiō, innām kiiō, innām kiiō koṃwin bōk kein tariṇae ko an Anij ippemi. An wōn? An wōn? Ai, ai, ai. An wōn kein tariṇae? Ak rej pād ippaṃ. Who you are? Eh? Wōn kwe? Wōn kwe bwe kwōn bōk kein tariṇae kein? Keememej chairman ke iar etal ñan juon party. Iar jab invite ñan party ṇe, iar deḷọñḷọk. Im owner eo an party ṇe ear itok im ba, wōn kwe? Wōn kwe? Ña ijeḷā ke kajjieṃ? Kwōj ke jerbal ilo ṃōn wia in aō? Wōn kwe? Im ear jino an keion būruō im leḷọk ñan wall eo im ba, kwōjeḷā ña imaroñ kōjeṃḷọk eok wōt ṇa ijin. Im ejjeḷọk juon emaroñ lo eok. Ña iar deḷọñ kōn kallimjek im ba, aolep renaaj lo eok. Aolep renaaj lo eok. Im kwōj lo eok kiiō, kwō ba aolep reban lo eok. Rest is history. Ear iruj town eo im Irooj ear pukote. Ḷōmān ñe epo emej buñniin. Ej itoitak ṃaan mejaer. Irooj ej lo eok. Innām kiiō koṃwin bōk kein tariṇae. Ewōr ke bwidej emaroñ jebjeb kein tariṇae? Bōñal. Kōṃanṃan jān bōñal ak ej bōk kein tariṇae an Anij eutiej bōtata. Eñin utiej eo arro in. Kōjroḷọk im pād ilo position kōjro lukkuun ḷōmṇak bwe kōjro something. Kōjroḷọk jeḷā. Kōjroḷọk mālōtlōt. Kōjro maroñ ba ñan Anij im ba, Anij, you're secondary. Anij, you're second hand. Hello? Kōn ad lukkuun mālōtlōt, jej ba, Irooj, mālōtlōt eo eḷapḷọk jān kwe. Ak Daniel ej ba ṃōk, ear ḷotḷọk. 11 eoon. 10 jebta kab 11 eoon. Ej ba ear ḷotḷọk. Kiki. Daniel ear kiki. Im kwōjeḷā enjeḷ men eo ear aikuj in kajutak Daniel. Im kwōjeḷā, ilo raan eo juon ke ej ṃōj an Daniel lo vision in, eḷak kar wūdiddid, Baibōḷ ej ba. En jab kōṇaan jeḷā ta meḷeḷein. Ewōr juon arro privilege bwe kōjro en bōk kien tariṇae kein. You can use this anywhere. Jisōs ear etal im jijet iturin aebōj laḷ in. Im ke ej jijet, ear jab kajjioñḷọk im ba ñan kōrā eo, mama, kwōjeḷā kwe lukkuun prostitute. Ear jab kajju ba ñane. Unin an ejjeḷọk ri jar ilo ṃōn jar ko adeañ rainin. Rej deḷọñtok kōjeañ ba ñane, kwō lukkuun jerọwiwi. Jisōs ear jab ba men in. Ear ba ñane, mama, aikuj eo aō ṃokta. Hello, jiroñ eṇ. Aikuj eo aō, can you fulfill my aikuj? I need water. I need water. Jisōs, King im King, ba ñan kōrā in me ebooḷ ippān, im mama, aikuj, aikuj. Im kōrā in ba, ej kajjirere kake, kajjirere kake Jisōs. Kwō jab meḷeḷe ke eo an ri Ju, eo an ri Mājro idaak ippān ri Bae. Kwōj ke meḷeḷe men in? Im eo an ri Arṇo kōnono kōn ri Naṃdik. Bwe kōm naaj kapeel er. Kwōj ke meḷeḷe point eo aō ijin? Kwō jab maroñ. Kwō jab maroñ. Ak Jisōs ear jijet iturin im ba ñane, ejja letok ṃōk dān. Im ear leḷọk. Meñe ear kajjitōkin e. Joñan ej ba, kwōjeḷā, ña ilukkuun kōṇaan lewōj limem dān bōtaab ña ilukkuun mijak. Emijak ta? Kien. Ebajjeet? Kōnke ej ba ṃōk, kwōn wear mask. Emijak kien eo an church. Ebajjeet? Etke jaar mijak kien eo an church? Kwō jab aikuj kadu neem itok im jar. Bwe lale ṃōk ñe iar ba ṃōk kōrā im eṃṃaan, ajri ñan niñniñ ñan rūtto, kōkōṇaan juut im itok im jar. Ejjeḷọk kobban ṃweiṃ. Ij ba ñe kwō jab kōkōṇaan juut, kwō diwōj, kwō diwōj, diwōj. Jabdewōt jab kōṇaan, kadiwōj im etal. Kien ko me Jisōs ej ḷōmṇak an eklejia ke, ejjeḷọk kien ilo eklejia. Ejjeḷọk kien ilo eklejia. Ij roñ kōn bwebwenato eo an president eo inne. Ba ñan perpetrator eo ear itok im kwaḷọk jet kajjitōk. Kajjitōk ko me relukkuun jajeḷọkjeṇ. Im ba ñane, mama, reitok. Ña ij aikuj in wanlaḷḷọk ñan level eṇ aer bwe in tōpar er. Ewōr jete ejeḷā kajjien president in ad? Ña ij, kwōjeḷā ewāween aō ñeñeḷeḷein, ña ij ba ṃōk double shotgun. Kōnke ejjab irooj wōt, ak ej president. Im itok im ba ṃōk, kwō lukkuun wimp. Kōrā in ear kile ippān make. Ta eo Anij ej ba ñan kōjeañ rainin? Simple. Lukkuun simple. Jitḷọk im jar. Ta eo Anij ej ba ñan kōjro? Jitḷọk im jar bwe kōjro en juṃae aolep men ko repen ilo mour eo aṃ. Juṃae aolep men ko repen, bōlen ilo naaj wiik in ej itok. O ñe inaaj jitḷọk 21 raan. Lale ta ko me kwōj aikuj in breakthrough kaki. Eṃṃan ña ikōṇaan jitḷọk 21 raan im jar. Bōlen kwōj kappok aṃ jerbal. Kappok jerbal, ña in ba ñan eok. Ña ij jitḷọk im jar. Ña in ba ñan eok. Kappok jerbal, emaroñ bōk 5 raan in jitḷọk. 5 raan. Kappok aṃ kapijuknen, 5 days. Breakthrough kōn ta me kwō lukkuun kōṇaan bwe Irooj en jipañ eok ie, 21 days. Ñe elōñ men ko me relukkuun eddo ilo mour eo aṃ kwōj lukkuun pukot ankilaan Anij bwe en jipañ eok, 40 days. Ebajjeet? Kōnke task eo an Jisōs, koṃ lale, task eo an Jisōs eḷap. Im Jisōs ej ba ṃōk, ṃokta jān aō jino ministry in, ña ij aikuj in pukot ankilaan Anij. Ṃokta jān aō kar kapit ñan rūkaki, ña iar aikuj go through 41 days. Ālikin 41 days, ña ij pād wōt ak Doctor Marocco call tok. Kwōj kapit ñan pastor. Im ke ña iar kapit ñan pastor, ña iar jab expect e kōn ta eo Anij ej pojak in kōṃṃane. Ālikin aō kar ṃōṃa, Irooj, aet. Ekwe itok bwe in kapit eok. Ke ij kapit eō, ejjeḷọk men eṇ ña imaroñ kar uwaake kake. Ejjeḷọk juon men eṇ imaroñ uwaake Anij. Ij ellọkun an kōjerbale rainin. Kwōjeḷā ñe kwōnaaj ba ṃōk aet, aet ñan Anij meḷeḷein ña ij tōmak im ijeḷā bwe ij lōke eok bwe kwōnaaj kake ñan ña ilo men otemjej. Ke iar ba aet, aolep iien ñe ij aikuj, ij pukot Anij. Ewōr juon iien kōmro ar lukkuun aikuj oṇāān rent. 1,500 ilo Hawaii. 2 de wiik kōmro jañin kōḷḷā rent. Iar kajjitōk ippān Pete, bōk ajri rein. Koṃ wanlaḷḷọk ñan laḷ. Etal im kọkkure er ilo park kaṇ. Im ear reitok im kalimjek im ṃōṃa, ak kwe? Ba ña itōn jar. Irooj, ij aikuj kake oṇāān rein in rainin. Ke ear ej diwōj im etal, ña iar jino aō jar. Kiin kiin wōt, jar eo aō ear oktak. Wāween aō kajjitōk ear oktak. Ebajjeet ña iar jab kajjitōk āinwōt aō ba ṃōk, Irooj, Jemem ilañ, en kwōjarjar etaṃ, itok ko aṃ aelōñ ren. Iar jab jar etan. Iar jino aō kajjitōk āinwōt ajri jidik. Ñe aṃ lo an ajri raṇ kōpeḷḷọk ilowaan Walmart. Bōke men eo, ña iban ibaj ña iien kobōke. Ña iar jino aō jar etan. Im ke ej ṃōj aō jar, ear ej deḷọñtok. Ej itok im ṃōṃa. Iar etal im kōmmeḷeḷ. Im kaṃṃoolol Anij bwe enaaj pay rent in arro. Juon ej check. Ear jab bōk 5 awa. Ear jab bōk 10 awa. Ak ñe kwōj kajjitōk ippān, jab itok im ṃōṃa. Bye. Pukot kōn aolepen būruōṃ im kōn aolepen aṃ. Pukot kōn aolepen būruōṃ im kōn aolepen aṃ. Baj wāween aō in. Ak Anij enaaj lewōj ñan eok wāween eo kwōnaaj aikuj. Amen. Ejjañin wōr juon iien eṇ Anij ej absent jān kōmro ilo amro kajjitōk. Ke ḷaddik in nejimro ar pād ilo situation eo me kōmro jab maroñ. Kōmro ar bar kajjitōk. Ta eo kwōnaaj kōṃṃane? Jelōt im jar. That's part one. Part ruo, jọteen in. Jutak ijo kwōj pād ie. Aet, leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Ewōr juon al ibūruō kōn aō ri-lọmọọr. Ewōr juon al ekōn kōn debwāāl eo. Ke iar jerọwiwi, iọkwe ear kotak eō. Bōtōktōk ear tọọrḷọk pein erreo. O, ewōr juon al, ewōr juon al ibūruō kōn aō ri-lọmọọr. Ewōr juon al ekōn kōn debwāāl eo. Ke iar jerọwiwi, iọkwe ear kotak eō. Bōtōktōk ear tọọrḷọk pein erreo. O, tọọrḷọk Bōtōktōk ear tọọrḷọk pein erreo. Jesus. O, tọọrḷọk. Jen lōññan ṃaan ippān doon. Tọọrḷọk. Bōtōktōk ear tọọrḷọk pein erreo. O, tọọrḷọk. Tọọrḷọk. Bōtōktōk ear tọọrḷọk pein erreo. O, bōtōktōk ear tọọrḷọk pein erreo. Hallelujah. Ij tōmak ejjab jide bwe jen roñjake naan in ilo raelepen rainin. Naan in ej ñan kōjwōj aolep. Im ṃokta jān ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, ij jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in. Ij kōṇaan kōpeḷḷọk opportunity in ñan jabdewōt bōlen kwōj pād ilo online im kwōj tune in im roñjake message in ilo raelepen rainin, kwōj jañin jeḷā Jisōs. Ak bōlen kwō pād lowaan ṃwiin, kwōj jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Ewōr juon men eo kwōj miss-i ilo mour eo aṃ. Im ej pād kajjitōk in, ewi wāween, ewi wāween, ewi wāween bwe in maroñ in bōk ta in ña imaroñ in bōke ilo rainin. O, ikōṇaan kōpeḷḷọk iien in ñan jabdewōt. Kwaar kobatok ilo rainin, kwōj jañin jeḷā Jisōs. Kwōj jañin itok ñan Jisōs. Ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn itok ñan ijin ṃaan. Ij ban kajjitōk bwe kwōn kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ij kajjitōk bwe kwōn bōk aṃ peran im wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Ij kalliṃur bwe inaaj lead eok ilo juon jar in itok ñan Jisōs. Ñe kwe in, come on, wōnṃaantak. Enough is enough. Kwōj ke ṃōk in lo an tebōḷ ikkure kōn mour eo aṃ? Kwōj ke ṃōk? Kwōj ke ṃōk in lo an ṃōṇe eok ilo kajjojo raan? Jerata ej bōk jikin. Ñe kwe in, come on, wōnṃaantak. Wōnṃaantak. Kwōj pād ilo online. Likūt juon aṃ comment ba ña in rūkaki. Ikōṇaan itok ñan Jisōs. Ewōr ke juon? Ilo an worship wōnṃaanḷọk ña ij kajjitōk. Wōnṃaantak. Come on, wōnṃaantak. Wōnṃaantak. Irooj ej tōl eō. Wōnṃaantak, ewōr ke juon? Wōnṃaantak. Ej tōl eō ña. Jab kōjenolọk iien in. Rainin ej ñan kwe. Ilju emaroñ in ejjeḷọk iien. Rainin ej raan in lọmọọr, ilju ejjeḷọk iien. Wōnṃaantak, ña ij kōttar eok. Jisōs, koṃṃool. Ewōr ke juon? Come on, wōnṃaantak. Aelōñ eo ṇe iṃaan, aelōñ eo ear baj pād wōt jān etto. Last one, ewōr ke juon? Aelōñ eo. Wōnṃaantak. Kwōj pād ijin. Kwōj pād ilo online. Come on, likūt ilo juon comment. Jisōs, koṃṃool. Etal jiṃweḷọk kōttōpar. Aelōñ eo, aelōñ eo, aelōñ eo ṇe iṃaan. Aelōñ eo ear baj pād wōt jān etto. Hallelujah. Ña ikōṇaan bwe kwōn allōñ naan in jar kein jillik ñan ṃaan. Include ro ilo online. Irooj Jisōs. Come on, Irooj Jisōs. Ña ij juon ri jerọwiwi. Karreoik eō jān aolep jerọwiwi ko aō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Rainin, Jetōb Kwōjarjar, karreoik eō jān aolep jebwānōk ko aō. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kwōj aō Anij, kwōj aō Irooj. Koṃṃool. Hallelujah. Ñan jar ippaṃ ro raar jar jar in. Irooj, koṃṃool kōn aolep rein raar jar jar in. O Jisōs, koṃṃool kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane. Include ro ilo online im raar jar jar in. Jetōb Kwōjarjar, kwaḷọk aṃ aiboojoj ioer. Kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo etaṃ Jisōs. Hallelujah. Rainin jenaaj bōk vision offering. Im ij kajjitōk ippān ajri rein ṃōtta. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Kwōj aikuj juon aṃ envelope. Jenaaj bōk vision offering. Vision in ej ñan fulfill vision in ad. Hallelujah. Lelōñḷọk peim ijo kwōj pād ie. Kwōj aikuj juon aṃ envelope. Ro ilo online. Eñin wāween leḷọk ilo online, text nōṃba in 77977. Hallelujah. KC Springdale, 77977. Elōñ pā rej kajjitōk ijo. Come on, ajri ro, jipañ eō. Hallelujah. Rito, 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 bwe elōñ rej kajutak peier. Jisōs. Elōñ ke jelikjab jāne? Come on, lelōñḷọk peim. Aikuj juon aṃ envelope. Nōbar etaṃ Irooj. Nōbar etaṃ Irooj. Bar juon alen ro ilo online, nōṃba eo ṇe 77977. Praise God. Hallelujah. Eo, jutak ijo kwōj pād ie. Ilo ad wōj itok ñan jeṃḷọkin iien in. Irooj, koṃṃool kōn aolep family kein rej itok bwe ren leḷọk ñan vision. Kwōj lo jikin kein im rekalo Anij im jibboñōn in ak raelepen rainin kōmij itok bwe kōmin bōk offering in im ña ij jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ bwe en itok ioon family kein. Rein repojak in kōṃṃane, rein ilo online, kōmwōj jiṃor Irooj Anij. Kōmij ṃōttan vision in aṃ. Im ña ij jar bwe Anij kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ña ij jar kōn naan in Irooj Anij bwe en seal ilo būruōm im kōmin mour kake. Ta kein kōm ar roñjake jān jinoin ñan jeṃḷọkin, door ilo būruōm Irooj Anij. Jab ñan liaakḷọk ak kōmij mour kake. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn karijeraṃ ilo aṃ kōnono ñan e, ñan armej rein aṃ ilo raelepen rainin. Come on, lelōñḷọk peim ijo kwōj pād ie. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en itok ioom im kōjeraaṃṃan kōm jān dik ñan rūtto, jān kiiō ñan iien ko rej itok. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Kwōnaaj bōktok wōt offering eo aṃ im tōprak bwe ijin. Jeraaṃṃan, lo koṃ 6 awa, part 2 in katakin. Lo koṃ.